Видза оланныд! Веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Наталья Муравьёва. Медводз висьталам, миян тайӧ уджтасыс мунӧ и радио пыр, и телевизор пыр, а нӧшта миянӧс позьӧ видзӧдны ВКонтакте «Юрган» листбокысь. И сэні жӧ позьӧ сетны юалӧмъяс талунъя гӧсьтлы, кодкӧд ме тӧдмӧда сёрӧнджык. А верманныд и телефоннад индыны QR-код вылӧ, коді буретш эм телеэкран вылын, и петны ВКонтакте листбок вылӧ. И сідз, ми заводитам. Талун миян студияӧ локтіс Визин сиктса «Зарни куд» кужысьяслӧн клубӧн веськӧдлысь, сюмӧдысь вӧчасьысь Лариса Цветкова. Видза оланныд, Лариса. Бур лун. Лариса, ми тіянкӧд тӧдмасьлім колян во гожӧмнас, кор волім Визинӧ снимайтны «Миян йӧз» уджтас «Достояние республики» йылысь. И вот сэки ті быттьӧкӧ пукалінныд нин камераяс водзын, и талун ті волнуйтчанныд, да? Велӧдча. Велӧдчанныд, да? Да. Ага. И вот кутшӧм сэкся сійӧ лун йылысь тіян впечатленияяс, медводдза впечатленияяс кутшӧмӧсь вӧліны? Но проектыс вӧлі зэв интереснӧй, зэв колана, мича бура ворсісны, юалӧмъясыс вӧліны зэв аслыспӧлӧсӧсь, сьӧкыдӧсь, дерт. И, но интереснӧй проектыс. Ті сэні кор пукалінныд, вӧчинныд кӧті, да? И уджтас помасис кежлас, тіян сійӧ артмис, ог нин помнит, помӧдзыс вайӧдінныд ӧні уджсӧ сэки? Но помӧдзыс пӧшти вайӧді. Да. Но просто ӧти параыс вӧлі, пара джынйыс вӧлі вӧчӧма нин. Сійӧн артмис. А сэтшӧм кӧтітӧ колӧ кыны 3-5 час. 3-5 час даже, да? Но сідзкӧ, заводитам талунъя сёрни. Лариса Алексеевна, ті некымын во нин веськӧдланныд «Зарни куд» клубӧн, сійӧ тіян Визинын при музее, да? Эм кӧ. Да, сійӧ музейлӧн юкӧн. Ага, творческӧй клуб. 2017-ӧд восянь сійӧ, да, воссис. Мый могысь тайӧ клубсӧ восьтісны, коді сэтчӧ ветлӧдлӧ, гашкӧ, та йылысь неуна висьтыштанныд? Но тайӧ «Зарни куд» котырын ми ӧтувтам киподтуя йӧзӧс миян Сыктыв вожысь. Миян киподтуя йӧзыс зэв уна. И ставнысӧ колӧ ышӧдны выставкаяс вылӧ, конкурсъяс вылӧ, наяслы колӧ кутшӧмкӧ туйвизь петкӧдлыны. Сэсся кутшӧмкӧ налы юӧр сетны, сы вӧсна миянлы музейӧ локтӧ юӧрыс, а мед мастеръяс тоже тӧдісны кутшӧмкӧ, да, выставка кузя, петкӧдчӧм кузя. Но медыджыд могӧс ме лыддя, медым велӧдны йӧзсӧ традиция подув вылын уджавны. А кыдзи колӧ уджавны традиция подув вылас? Мый сэні колӧ медводз тӧдмавны, мыйӧ велӧдны, гашкӧ, та кузя висьтыштанныд? Но колӧ уджавны музейса предметъяскӧд. Музейса важ керкаясысь предметъяссӧ колӧ босьтны. Сы вӧсна мый оз ков шуны, мый тайӧ предметыс важся, чусмӧма, мисьтӧммӧма, да, позьӧ вӧчны тайӧ жӧ материалсьыс, но выль удж, кодӧс позьӧ используйтны и ӧні. Реставрируйтны позьӧ, артмӧ. Выль удж вӧчны. Выль удж вӧчны да пользуйтчыны. Ага. Ну вот сійӧ жӧ вот туйястӧ, совдозъястӧ, дозмукъястӧ вӧчны. Ставсӧ позьӧ вӧчны. Если босьтны кӧ сюмӧд, да, сідз жӧ пусьыд позьӧ вӧчны, а сідз жӧ позьӧ музейсьыд босьтны кутшӧмкӧ серъяс да серъяс ногӧныс мыйкӧ выльторъяс вӧчны. А ёна йӧзыс локтӧны? Тіян сӧмын тіян районысь, да, артмӧ, локтӧны? Да, да, ме ӧтувта Сыктыв районса кужысь йӧзӧс. И тіян дорӧ локтӧны, ті, гашкӧ, кытчӧкӧ петавланныд сиктъясӧ? Петавнысӧ, но ӧні эм телефон, интернет пыр позьӧ сёрнитнысӧ, кутшӧмкӧ аддзысьлӧмъяс дырйи. Сэсся сарапаннӧй радио уджалӧ. А унаӧн локтӧны йӧзыс? Но миян котырын 40 морт уджалӧ. 40 морт уджалӧ. Да, 40 морт. Ставыс мастер. Да, да. Но оз, дерт, ставныс петкӧдчӧй кутшӧмкӧ республикаса ли став Россия пасьта мероприятиеяс вылӧ, район пасьтала петкӧдчӧны, а вот эм сэтшӧм йӧз, кодъяс и водзӧ петкӧдчӧны ещӧ. А сійӧ вот енбиалунсӧ позьӧ кыдзкӧ восьтыны, вот шуам, мортыс некор некытӧн эз участвуйтлы, нинӧм эз вӧчлы, и вот шуис, вот ме кӧсъя лоны, кӧсъя сюмӧдысь вӧчасьны. И позьӧ тіян дорӧ обратитчыны, ті велӧданныд, артмӧ? Да, та сідзи и артмӧ. Ага. Кыдзи тэ гӧгӧрвоан, тэ верман он тайӧ уджнас занимайтчыны, если кӧ тэ он видлы, колӧ быть видлыны, перво видлан. А быдӧн вермас сюмӧдысь вӧчасьны или оз? Но кодлыкӧ оз кажитчы, кыдз сюмӧдыс дзуртӧ. Сійӧ кос. Вот оз ставыслы сійӧ кажитчы. А мукӧдыслы зэв ёна кажитчӧ, сійӧ жӧ небыд, мыла, шань, ловъя. Аллергия абу? Босьтлыла мукӧддырйиыс. Тані сиалан, да? Ага, а ті жӧ ещӧ на вот сійӧ клубас нуӧданныд мастер-классъяс, да? Челядьлы, гырысьяслы. Кыдзи вот кодкӧд кокньыджык уджалан? Челядькӧд, гырысьяскӧд? Кыдзи йӧзыс вообще локтӧны Визинсаяс? Мастер-классъяс, дерт, зэв коланаӧсь. Локтӧны и челядь, и верстьӧ йӧз. Челядьыдкӧд босьтам кутшӧмкӧ кокни удж вӧчны, а верстьӧясыдкӧд найӧ уже нин лӧп уджтӧ оз нин вӧчны. Налы колӧ, мед вӧлі кутшӧмкӧ ыджыд дозмукъяс, кӧрзинаяс, пестеръяс, кутшӧмкӧ сэтшӧм ыджыд торъяс найӧ вӧчӧны. Мастер-класс вылас сійӧ позьӧ велӧдны? Ыджыд торсӧ вӧчны? Ыджыд торсӧ, да. Налы, найӧ первой сюмӧдсӧ ваясны гортсьыс. Ме налы инда, кыдзи колӧ, кутшӧм уна колӧ вундыны, кутшӧм, кыдзи колӧ вундыны материалсӧ, кутшӧм лентаяс вылӧ, кымын штука колӧ, накӧд ставсӧ лыддьӧдлам, сэсся найӧ гортас ставсӧ чиститасны мича, вундаласны ставсӧ, лӧсьӧдасны, выяласны, ставсӧ кыдзи колӧ вӧчасны. Вот. И сэсся уже нин локтасны и кыласны, налы верстьӧ йӧзыд уна уджалӧны гортас. Найӧ уджалӧны гортас, и насянь быттьӧ ыджыдджык результатыс. А сэсся сэтшӧм юалӧм: сюмӧдсӧ ведь, медым лӧсьӧдны, колӧ кыдзкӧ кужны. Кыдзи ті асьныд лӧсьӧданныд сюмӧдсӧ? Ті вӧрысь ведь сійӧс ставсӧ перъянныд, ловъя пу вылысь или пӧрӧм пуяс вылысь? Сы кузя, гашкӧ, неуна миянлы висьтыштан. Кыдзи колӧ материалсӧ дасьтыны? Дасьтам, верӧскӧд ми вӧрӧ ветлам юнь тӧлысьын, юнь помас, июль заводитчигас, да. Вӧр пӧрӧданінысь, ловъя пуясысь. Ловъя пуясысь, да, ловъя пуясысь. Сійӧ вот вӧрсӧ кор кутасны пӧрӧдны, сэтчӧдз. А быттьӧ сідзи он ӧй, мый мунӧй да туй бокысь кыськӧ сюмӧдсӧ перйи, сэтшӧмыс сійӧ абу мича, и йӧзсӧ скӧрмӧднысӧ оз ков. И пуыс доймӧ, да? Пуыс доймӧ, но кыдзи зэв интереснӧ аслыспӧлӧс пу, сійӧ кыдзкӧ асьсӧ зэв ӧдйӧ бурдӧдӧ. Да. Сійӧ куим во мысти бӧр тупкысьӧ, если кӧ бура кӧ сюмӧдсӧ кӧ перъян, он кӧ дойд. Пуӧдзыс кӧ он дойд, сійӧ зэв бура бӧр тупкысьӧ. А миян, шуӧны, то лоӧма комментарий, миян видзӧдысьяссянь юалӧм. Ӧні популярнӧй эм туйвизь овны усадьбаясын, починокъясын. Сэні ставыс традиционнӧй, шуам, платтьӧяс, сарапанъяс и сідз водзӧ. Эм-ӧ татшӧмыс Комиын? Но ме эг на кывлы, ме, дерт, кывлы, мый ӧти морт кӧсйис восьтыны, но сійӧ сёрнитіс нёль во сайын, но ме гӧгӧрвои, сійӧ сылӧн сідзи эз и артмы. Сійӧ 3 гектар босьтліс, кӧсйис пуктыны шабді, кӧсйис кӧдзны, даже конопля вӧлі кӧсйӧ, но сійӧ тані оз позь. Сійӧ определённӧй колӧ, мед вӧлі сетӧм. Климатическӧй сэтшӧм условияяс колӧ, шоныдджык мед вӧлі, да? Сійӧ жӧ быдмыліс миян тані ставыс. Но быдмыліс, а овнысӧ усадьбаясас мед шоныдджык вӧлі, да? Да, тані сьӧкыдджык. Миян, конечно, войвылад сьӧкыд усадьба вылад овнытӧ. Ёнджыкасӧ сійӧ лун вылын олӧны. Ме 15-ӧд воын сэтшӧм усадьбаас вӧлі. Краснодарскӧй крайын, зэв ёна кажитчис. Мый медся ёна сьӧлӧм выланыд воліс сэки? Быдмӧ ставыс. Быдмӧ ставыс, и зэв кокни лоны сійӧ жӧ яй сёйтӧм мортӧн, вегетарианецӧн, мен сійӧ зэв матын. Вот, и сэн ставыс, фруктад и вотӧсыд водз. Сэн уже февральын нин клубникатӧ сёйӧны, быдтӧны. Миян только вот юньын заводитчӧ. Сэтшӧм ставыс сэсся и традиционнӧй, ставыс натуральнӧй сэн, да, да, да. Сэн найӧ зэв интереснӧя олӧны, найӧ ӧтияс ӧти торйӧн ёнӧсь, мӧдъяс мӧд торйӧн ёнӧсь, и найӧ юксьӧны. Сэн даже вот сьӧмыс, аслыспӧлӧс сьӧмыс найӧ вежсьӧны. Сьӧмтӧг. Кужанлуннас. Кужанлуннас, да. Да. Сэтшӧм натуральнӧй хозяйство, да, позьӧ шуны. Да, да. Ага. А ещӧ ӧти юалӧм. А кытчӧ иналанныд вӧчасторъяссӧ позьӧ нажӧвитны, озырмыны татшӧм вот вӧчасигӧн? Кутшӧмкӧ аслыныд выгода позьӧ таысь перйыны? Но озырмыны, озырмыны сійӧ тоже сэтшӧм понятиеыс аслыспӧлӧс. Кодлыкӧ озырлун вылад колӧ 100 шайт, а кодлыкӧ колӧ миллион, и сійӧ этша. Но миян олӧм вылад тырмӧ. Вот. И мастеръяс, кодъяс миян тоже олӧны, найӧ век радӧсь, кор кутшӧмкӧ сьӧм лоӧ, если кӧ бы эз кӧ вӧв, эз кӧ налӧн кутшӧмкӧ вӧв, ну, кыдз сійӧ шуны, стимул, да, то найӧ бы эз бы вайны уджъяссӧ, да, зарникудӧ. А вот вӧчасьӧмыс, татшӧм мастеритӧмыс, сійӧ абу кутшӧмкӧ сӧмын результат, да, кор вӧчӧ мортыс, и вот артмис, шуам, да, мыйкӧ, шуам, туйыс или кутшӧмкӧ дозмук. Но сійӧ ачыс процессыс тшӧтш, сійӧ кутшӧмкӧ вынъяс сетӧ, да, олӧмас мортыслы, сідз-ӧ, ті сідз жӧ чайтанныд? Но дерт, дерт. Ачыс уджыс и манитӧ. Тэ босьтчан уджас кор, тэныд кажитчӧ, мый вот кыдз нӧ ме тайӧ уджсӧ вӧча, юрад мукӧддырйиыс мӧвпалан, мукӧддырйиыс он ӧти во даже юрад кут, мый кӧсъян вӧчны, да, вот, и, но сэсся чукӧрмас, вынсӧ чукӧртан, и материалсӧ, мыйысь колӧ вӧчны, сэсся заводитан вӧчны, и кор вӧчигас, быттьӧ пыран уджас и кыдзкӧ успокаивайтчан, да, шаньман, сьӧлӧм вылад долыд, сэсся кор мукӧддырйиыс, дерт, мудзан тоже, да, но сійӧ мудзыс кутшӧмкӧ аслыспӧлӧс, сійӧ муса мудз. Вот, и сэсся кор уджсӧ уже вӧчан нин, сэсся любуйтчан уджнас. А кор пользуйтчан, кутшӧм долыд сьӧлӧм вылад. Да. А ті век чайтінныд, кӧсйинныд лоны вот татшӧм мастерӧн? Или дзоля дырйи тэ, кор дзоляӧсь на, кодӧнкӧ мӧдӧн кӧсйинныд лоны? Кыдзи тіян тайӧ вот, тайӧ творчество тіян кыдзи чужис аслыныд? Менӧ олӧмыс ачыс нуӧдӧ. Ачыс нуӧдӧ. Ме велӧдчи Коми пединститутын учитель начальных классов вылӧ, да. Но уджыс эз вӧв сэки. И местаыс вӧлі челядь шӧринын. И ме кыдзи локті челядь шӧринас, сразу, ну, мен предложитісны, ме видлі сюмӧднас уджавнысӧ. Ме сэк вӧлі ог на куж, дерт, уджавнысӧ. Но надзӧникӧн, вӧляникысь велӧдчи челядьыскӧд ӧтсӧгласӧн. Вот, и сэсся кутшӧмкӧ мастер-классъяс вылӧ ачым ветлӧдлі, мастеръяскӧд тӧдмасявлі. И А кытчӧ ветлӧдлін? Кутшӧмкӧ мукӧд каръясӧ ветланныд жӧ велӧдчыны? Или кытӧнкӧ Комиас тані эмӧсь зэв бур мастеръяс, кодъяс вермасны велӧдны? Но меным мойвиис на тӧдмасьны Семён Ильич Оверинкӧд, Михаил Степанович Кочевкӧд, вот, и найӧ вот сэтшӧм менам медся первойя велӧдысьясыс, ышӧдысьясыс вӧліны, кодъяс вылӧ ме видзӧді. Сэсся ме ветлі Архангельскӧ, сэні велӧдчи сюмӧднад уджавнысӧ. Сэсся Котласысь воліс татчӧ Шутихин Александр. Вот, сэсся, ну, сэсся зэв ыджыд, конечно, пай меным пуктіс Валерий Лаврентьевич Торлопов. Сійӧ вот, сійӧ, конечно, уна менӧ велӧдіс традицияяскӧд уджавнысӧ. А вот ті ветлӧдлінныд, кутшӧмкӧ торъялӧмъясӧд на казялінныд, да, шуам, тані вӧчасьӧны тадзи, тані тадзи, асланыс кутшӧмкӧ эм. Эм кутшӧмкӧ, эм кутшӧмкӧ аслыспӧлӧслун, да. Сы вӧсна и колӧ уджавны музейясад, музейяд тэ аддзан аслыспӧлӧслунсӧ, уже нин гӧгӧрвоан, сэні кыдзи вӧчӧны и тані кыдзи вӧчӧны. А ми всё-таки олам аслам Коми му вылын, и миянлы колӧ водзмӧстны именно вот коді миян традицияяс, ассьыным традицияяс. А тані миянлы ещӧ юалӧмъяс воӧны. А кыдзи тіянлы творчество отсалӧ гортад, мый сетӧ олӧмад, Ирина Брылякова юасьӧ. Но позьӧ шуны, ме 24 час творчество. Оз дӧзмыны матыссаясыд. Менӧ верӧсыс зэв ёна поддерживайтӧ, зэв ёна. Сійӧ сюмӧдтӧ лӧсьӧдас, и кутшӧмкӧ инструмент кӧ колӧ, и карад нулас выставка вылад, и выставкаясад уджъястӧ нуны, сійӧ менӧ пыр поддерживайтӧ. И кутшӧмкӧ материалтӧ вӧрсьыд заптыны, сійӧ жӧ и сюмӧд, сійӧ жӧ и бадь, сійӧ жӧ и льӧм пуыдлысь колӧ вожъяссӧ, сійӧ жӧ пелысьыдлысь вожъяссӧ колӧ перйыны. Сідзкӧ, верӧстӧгыд некытчӧ, да? Сійӧ менам веськыд ки. Да, мужичӧй ки пыр колӧ, да, отсалӧ. Да. А миян висьталӧны, мый ӧні колӧ янсӧдчылыны реклама вылӧ, и некымын здук мысти ми бӧр воам тайӧ студияӧ. А ме казьтышта, ті верманныд сетны ВКонтакте «Юрган» лист бокын ассьыныд юалӧмъяс миян гӧсьтлы. Телеэкран вылын эм QR-код, ті верманныд индыны сы вылӧ телепоннад и петанныд ВКонтакте лист бок вылӧ, и сэтӧн верманныд сетны ассьыныд юалӧмъяс. А ми водзӧ нуӧдам сёрни. Лариса, то миян воӧны вопросъяс веськыд эфирӧ. Кешта Карманов гижӧ: Лариса Алексеевна, видза оланныд, крепыда, дзигӧда тіянӧс, дона мастер. Тайӧ, видимо, тіян кодкӧ тӧдса, да? Да, менам велӧдчысь. А нӧшта кутшӧм хобби тіян эм? Ксения Карманова юалӧ. Та кындзи. Или кадыс оз тырмы нин мукӧдтор вылас. Менам сымында кӧсйӧмыс, но вот ме сідзжӧ велӧдчи пожӧма вужйысь кысьыны. Сэсся менам увлечениеыс костюм. Мен зэв ёна кажитчӧ уджавны костюм кузя. Первойсӧ ме туялі Сыктыв вожса костюмъяс, ӧні кӧсъя паськӧдчыны Эжва костюмъяс вылӧ петны. Вот, тайӧ менам быттьӧ вот планъясын. Ну вот костюмыс мен зэв ёна кажитчис, сійӧ менам вот зэв ыджыд места олӧмын босьтӧ, да, зэв ёна небӧг менам та сорта чукӧртӧма. Да, сідзкӧ артмӧ сійӧ костюмсӧ вурны ведь оз кол кужны сӧмын вурны, колӧ на кутшӧмкӧ научно-исследовательскӧй удж нуӧдны, да. Первой книгаясысь, небӧгъясысь лыддьыны серъяс йылысь, кутшӧм дӧраысь, да, кутшӧм фасонъяс новлісны, да. И сійӧ быттьӧкӧ абу сӧмын кутшӧмкӧ киподтуя удж, но и лыддьысьны ёна колӧ, да? Да, да, колӧ зэв ёна лыддьысьны. Сы вӧсна мый учёнӧйясыд уна нин туялісны, колӧ налысь кывзыны, видзӧдны, мый найӧ вӧчӧны, оз. И медся ыджыд мытшӧдыс, кор заводитӧны костюмъяснад занимайтчыны, то вермӧны соравны. То есть предметъяссӧ оз ков соравны ӧти костюмлысь мӧд костюмкӧд, колӧ мед вӧлі ӧти ансамбльын вӧлі сійӧ. Сійӧ водз дӧраыс, дӧрӧмыс, сарапаныс и вот мый юр вылас. Мыйӧнкӧ торъялӧ вообще Сыктыв районса костюмыс мукӧд районса костюмъясысь? Шуам, сійӧ жӧ Луздор, сӧседъяс, да? Сійӧ жӧ Кулӧмдін районса, Вылыс Эжваса костюмъяс. Торъялӧмъяс эмӧсь? Торъялӧмъясыс эмӧсь. Первойсӧ кор видзӧдан, быттьӧ ёнасӧ он аддзы, но кор уже, кор кутан пыдӧджык пырны, зэв ыджыд торъялӧмъясыс. И уже сюсь синмӧн кӧ видзӧдан, уже гӧгӧрвоан, тайӧ татшӧм районлӧн, тайӧ татшӧм божса костюм, тані соралӧмаӧсь, тадзи оз позь вӧчны, тадзи эз вӧчлыны, колӧ аккуратнӧйджыка вот босьтчыны. А ті асьныд важ костюмъяссӧ видзӧдавлінныд кытыськӧ музейясысь, кианыд босьтлінныд, тайӧ вот уджас босьтчытӧдзныд? Да, вот кор ме музеяс первой, музейӧ кор локті, пыри уджавнысӧ, менам медшӧр могыс вӧлі костюмъяссӧ туявны. И ме шуа, менам артмис тайӧ уджыс, сы вӧсна мый ме кор аддзи костюмъяссӧ музейын, и мен сэтшӧм окота вӧлі йӧзыскӧд юксьыны, мен сэтшӧм окота вӧлі велӧдны йӧзсӧ первой аслым видзӧдны, кыдзи вурсьӧ, аслым первой изучитны, сэсся велӧдны нин йӧзсӧ вурнысӧ. Ті весиг велӧданныд йӧзсӧ? Велӧда йӧзсӧ вурны, да. Да. Миян уже визинын уна мастер, кодъяс уже велӧдчӧны и традиционнӧй кройӧн уджалӧны. А сійӧ кодлы найӧ вурӧны, аслыныс или вузас вылӧ, кыдзи бара жӧ? Ӧні йӧзыслӧн интересыс эм. И кодсюрӧ аслыс заказывайтӧ, а кодсюрӧ заказывайтӧны дом культураясӧ. А дона вообще костюмсӧ вурнысӧ? Материалыс дона? Материалыс, ну, баба костюмыс петас, если вышивкатӧг, то, может, 10 сюрс. Вышивкаӧн кӧ, сійӧ содӧ, может, 20 сюрсӧдз. Сэсся кутшӧм сложностьыс. А обычнӧй швея оз вермы сійӧ вурны? Оз. Оз. Да. И найӧс даже, кор обычнӧй швея дорас матыстчан, да, найӧ мукӧдыс полӧны. И найӧ, традиционнӧй костюмыс сэтшӧм кокни, сійӧ ставыс веськыд, сэн жӧ вӧлі дӧраыд ас кыӧм дӧра, и быд кусӧк вӧлі экономитӧны. И сэтшӧм кройыс кокни. Ставыс сэтшӧм квадрат да прямоугольникъясысь. А швеяясыд синсӧ паськӧдасны, традиционнӧй, код вот велӧдчӧм швеяясыд. Кыдз нӧ тайӧ тадзи, кыдз нӧ тайӧ, а вӧлӧмакӧ сэтшӧм кокни, вот и найӧс быттьӧ колӧ переучивайтны. Но сэсся коді босьтчӧ, налы кажитчӧ, налы кажитчӧ, кыдзи паськӧмыд пукалӧ, паськӧмыд пукалӧ бура, вӧльнӧ, некыдз оз дзескыд. Ставыс рӧвнӧя. А тіянлы аслым кажитчӧ сэтшӧм костюмъясын олны? Тіян талун тайӧ стилизованнӧй костюм пасьталін? А ме тадзи быд лун ветлӧдла. Да, быд лун ветлӧдлан. Удобно, да? Мен кажитчӧ, да. Ага. Но ме «Зарникуд» шӧринад уджала, да меным сійӧ быттьӧ и лысялӧ. Ну да. Да. Ага. Ӧні ведь вот сэтшӧм выль тенденция быттьӧкӧ мунӧ, модно ӧні татшӧм натуральнӧй кӧлуйсӧ новлыны, лёнысь, вот даже петшӧрысь, да, вот, да. Вот тіян тай шуны петшӧрысь, да? Тайӧ менам петшӧрысь сарапаныс, вот, да. А сійӧ ӧні зэв востребованнӧй, да? Йӧзыс кутісны бӧр бергӧдчыны быттьӧкӧ традицияясланьыс, да? Яйыд лолалӧ, кор натуральнӧй паськӧмыд. А тіян ещӧ вот то небӧг петаліс, ме видзӧда, гашкӧ, тайӧ небӧг йывсьыс висьтыштанныд, мый сэн, коді чукӧртіс, коді вӧлі авторъясыс тайӧ статьяыс? Но тайӧ небӧгыслӧн ме, артма кыдз составитель, но дерт уджаліс. А киад верман босьтлыны? Да, позьӧ кӧ, босьта. Да, да, да. Вот тайӧ небӧгас чукӧртӧма Сыктыв вожса паськӧм кузя став юӧрыс. Уджалісны, уджалім, дерт, ыджыд командаӧн, миян музейса уджъёртъяскӧд, асланым музейса, сэсся Национальнӧй музейысь ёна отсасисны, сэні хранительыс, прямо ме фондъясас уджалі, став паськӧмсӧ видлалі, лыддьӧдлі, сэсся миян мастеръяскӧд ӧтув уджалім, найӧ тоже отсалісны лыддьӧдлыны, кыдзи ставсӧ меряйтім ӧтлаын, пасйылім. Сэсся схемаяс тоже нин чертиталім, да, кыдзи, так, сейчас. Да, даже иллюстрируйтӧма фотография, да, да. Вот тані то босьтам, вот тайӧ сос, да, вот Сыктыв вожса сос, и вот кыдз тайӧ позьӧ вурны. Став размеръясыс тані сетӧма, кыдзи позьӧ вышивайтны, вурны, неыджыд юӧр сетӧма. Сэтшӧм учебнӧй пособие. Да, да. Быдӧн вермас босьтны и гортас. Да, если эм кӧ окотаыс, вермасны, да. А ті вот татшӧм костюмъяснас кутшӧмкӧ конкурсъясын петкӧдчанныд, гашкӧ, дефилеяс вылӧ петаланныд, кытчӧкӧ тіянӧс корлӧны ли оз? Но тані миян юркарын вӧлі дефиле, некымынысь вӧлі, сэсся ми Марий Элӧ ветлім, Йошкар-Олаын костюмъяснад выступайтім, Сольвычегодскын петкӧдчылім таво. Ну, хоть колямын. А ті вуранныд ӧд чисто традиционнӧй костюмъяс и стилизованнӧй, да? Ті шуанныд? Да, да, да. Меным, конечно, мыйӧн торъялӧ стилизованнӧйыс традиционнӧй костюмсьыс? Гашкӧ, сы йылысь неуна. Мыйӧн торъялӧ? Ну, торъялӧмыс, дерт, эм. Традиционнӧйад, ну вот, дзик вот сарапансӧ, дзик сарапаннас ӧні том йӧз оз ветлыны. Дзик вот важся сарапан. Но и босьтан кӧ дӧрасӧ, моднӧй кутшӧмкӧ дӧра, сэки позьӧ. Сэки, дерт, кутасны ветлӧдлыны. Гожӧмнад позьӧ аддзыны. Позьӧ, да? Да, ну да, позьӧ аддзыны, да. Вот. Сэн жӧ даже кройыс, даже вундалӧмыс, шӧралӧмыс артмӧ видзысь. Не сӧмын цветыс, не сӧмын серыс, а даже шӧралӧмыс. И кыдзи мортыс вурӧ. Даже вуригас мортыс ассьыс ловсӧ пуктӧ. И кутшӧм думъясӧн вӧчӧ, сійӧ и кутас видзны мортсӧ, новлысь мортсӧ. А кор фабрикаысь босьтан, сэн жӧ кутшӧм мӧвпӧн, сэн некутшӧм мӧвп абу. Но да, сідзкӧ тіян тайӧ вурӧм сарапанъяс кӧ лысьӧ, став штучнӧй товар, да? Артмӧ сідзи, да. Ага. А тайӧ вот вӧньяссӧ ті талун вайинныд, тайӧ тоже стилизованнӧй или тайӧ традиционнӧй? Тайӧ миян кыам вӧньыс дзик Сыктыв вожса. Вот миян тадзи кылісны. А вылӧджык верманныд лэптыны, мед ми вермам петкӧдлыны? Но кылісны татшӧм таб вылын, табыс сійӧ пуысь вӧчӧм, костъяс и розьяс вӧчӧма, да, и костъясас и розьясас серсӧ тэчӧма рисунок серти. Вот, и кутшӧмкӧ сунис лэптан, кутшӧмкӧ лэдзан, сэсся утокыс, тайӧ то вот утокыс, утка чӧж быттьӧ, да, ветлӧдлӧ костыс. И артмӧ татшӧм, артмӧны серъясыс. Серъясыс тайӧ дзик Сыктыв вожса. И сунисыс, мыйын вот миян аслыспӧлӧслуныс, сыын мый сунисыс шӧртысь. Киатӧдз петкӧдлы, лэптыштӧй миян. Шӧрт. Ага. Вот. А уткаыс, утокыс артмӧ шабді. Вот тайӧ аслыспӧлӧслуныс. А ті тайӧ артмӧ, став серъяссӧ тоже ведь тӧдмаланныд, велӧданныд, кыдзкӧ корсьысянныд сійӧ. Он ӧд просто сідз кут босьтны серъяссӧ, татшӧм серъяссӧ, дерт, интернетад абу. Книгад ӧні эм нин, а музейысь пока кор видлалі, сэки схемаяссӧ петісны, сэсся миян Климова Галина Николаевналӧн зэв ыджыд бур небӧг эм. Ми сыкӧд сійӧ Пермын олӧ, ми сыкӧд гижсьӧдчам даже. Ну да, а тайӧ тіян всё-таки традиционнӧй или стилизованнӧй артмӧ? Тайӧ артмӧ традиционнӧй. Традиционнӧй, да? Да, только ньӧбӧм шӧртысь. Ньӧбӧм шӧртысь. Да. А асьныд красканас он краситӧй шӧртъяссӧ, кыдзи водзын, шуам, миян пӧчьяс вӧлі асьныс краситӧны натуральнӧй краскаясӧн? Тайӧн некод оз водзмӧстчы пока. Ага. Оз на, да? Да. Миян то юалӧмъяс воӧны. Кытысь позьӧ ньӧбны татшӧм мича сарапан да платтьӧ, кыдзи тіян? И кымын сувтас? Кодкӧ шыасьӧ миян «Зарни куд» котырӧ. И тіян сэні эмӧсь вурӧм дасьясыс? Да, да, ме сета телефонъяссӧ мастеръяслысь, тіянлы вурасны. А тайӧ вот ставыс ещӧ, кӧсъя шуны, мый тайӧ ставыс экологичнӧй, да, вот мый ті мыйкӧ керанныд. Экология боксянь тайӧ ставыс сэтшӧм безотходнӧй, позьӧ шуны, производство, сійӧ жӧ сюмӧдысь вӧчасьӧм, сійӧ жӧ вурсьӧмыд, да, кыдзи вообще тіян та дорӧ видзӧдлас, кутшӧм видзӧдлас экология дорӧ тіян? Меным зэв экология кузяс ыджыд дой, сы вӧсна мый кутшӧмкӧ 10 воӧн ставсӧ, кутшӧмкӧ ёгӧн тырим став, кутшӧмкӧ 10 воӧн. И мен кажитчӧ, колӧ быд мортлы лоны сюсьӧн и ассьыс вежӧртасас, вежӧртассӧ вежны неуна. Сы вӧсна мый тадзи кӧ кутам водзӧ овны, ньӧбны пластик, ковтӧмторъяссӧ ньӧбны да сэсся лун пользуйтчыны да шыбитны, тадзсӧ оз позь овны, колӧ старайтчыны натуральнӧйӧс. Натуральнӧй сійӧ, вот, ми ас керкаын олам да миян некутшӧм пӧшти отход абу. Мый позьӧ, сотам, мый позьӧ, гуалам, мый позьӧ, сдайтам. Вот, сійӧ жӧ макулатура, кӧрт, сійӧ жӧ стеклӧ, ставсӧ торйӧдалам, сійӧ позьӧ сдайтны, да. Вот, и колӧ старайтчыны быд мортлы кутшӧмкӧ босьтны аслыс кывкӧртӧд, кутшӧмкӧ ответственность, медым сійӧ, вот, мый сійӧ быд мортсянь зависитӧ миян сӧстӧмлуныс, миян вылын сӧстӧмлуныс. Сійӧ жӧ вот босьтны сюмӧдсьыд кутшӧмкӧ вот посуда. Вӧчин, портитчис, шыбитнысӧ, пачӧ шыбитін и всё. Сійӧ жӧ пусьыд, сотчис и всё, некутшӧм лӧп абу. Сійӧ жӧ натуральнӧй паськӧмтӧ. Джодждӧра тэ кыин, джодждӧрад тоже шоймис, и тоже пачӧ позьӧ сотны либӧ гуавны, да, сійӧ ачыс ӧдйӧ сісьмас. А пластикыдлы колӧ 100 во. И сійӧ кутшӧм, и сійӧ сотнытӧ оз позь. И вот ме чайта, мый колӧ быд мортлы вежӧртны. И кыдз позьӧ этшаджык используйтны синтетика, искусственнӧй материал. А вуджны татшӧм натуральнӧй дӧраяс дорӧ, посуда, ставсӧ. Эм кӧ кутшӧмкӧ выбор, колӧ бӧрйыны бумага либӧ пластик, колӧ бӧрйыны бумага, сійӧ упаковкатӧ, да, или вообще упаковкатӧ. А ті вот татшӧм мӧвпъясӧдзыс важӧн воинныд или сӧмын кор тадзи вот занимайтчыны заводитінныд? Корсянь ті вот тадзи мӧвпаланныд? Ну, наверно, кыдзкӧ мыйкӧ, пыр мыйкӧ, наверно, содӧ кутшӧмкӧ вежӧртасыд, видзӧдласыд, мый тэ абу кутшӧмкӧ, мый тэ ыджыд морт, мый тэ верман. Позьӧ шуны, да, миянсянь нинӧм оз зависит, ставыс миянсянь зависит. Ставыс ас киын миян. Сідзкӧ, кыдзи колӧ всё-таки мортыслы овны вӧр-ваыскӧд и ӧта-мӧдыскӧд? Вӧр-ватӧ колӧ радейтны, вӧр-ватӧ колӧ видзны, босьтны сы мында, кымын тэныд колӧ, не унджык, оз ков горшасьны. И волыны тіян дорӧ, тіян клубӧ велӧдчыны тайӧс вӧчны, да? Да. Виччысям. Ага, но. А миян кад кутіс помасьны, а ме казьтышта, миян студияын вӧлі сюмӧдысь вӧчасьысь, «Зарникуд» клубӧн веськӧдлысь Лариса Цветкова. Ми сёрнитім, кыдзи нуӧдны творчество сиктын да мый тайӧ сетӧ мортлы. Аскӧд веськыд эфирӧ петас менам уджъёрт Алёна Терентьева, сы дорӧ воас Коми йӧзӧдчан керкаысь журналист Ирина Терентьева. Миян эфир помасис, ме янсӧдча тіянкӧд. Став бурсӧ.